to pini ada nili hemalong nili PSLC ex candidate lo non ke BJP lo non pini nang tum ada Aphlc media aporte tum ke aport nang to khan ka churu pajir lo basi pini ada nang cetong dondo la pualang ke dhorom teron alang ke PSLC ex spokesperson lo non BJP yang dun jual pasalang ke PSLC spokesperson lo apa ni dia ke ex candidate lo non ke BJP lo japan o alang tumbang ke members lo Abarim non tum Abarim matum kaji masih pini labang so media nang kahang nang kok alam thegala pulo arni sini nia prang dak cintong along PSLC CC committee a presiden ake hailong kiram teron niliphan kalili kalanglang alam niliphan arbok lo nili PSLC ci open BJP dam juilo for tarik kripli non ke dam tang tarik kripli arni sinili officially letum kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke ilitum kaching honai nona MP lapen ex MP lapen CM ya mangno nilitum bang ho nilitum halda BJP join dulu officially as halasu ke join duna joine dak chinthong along PSLC ke bobji angring thet tamlo lasuka phire joine si chinthong PSLC a committee Amei a khailong kiram terona bangke niliphan kalili kalang lang sinar bogdun nang karbok dun alang thigala puhelo BJP dun po our side long lote amarni party pensi fuji posi nili kaningje posi alang li a khailong kiram terona bangke ni thanar boglo lasi lapuson kalili kalang lang nili ningjilong le pinalam kalili kalang lang nang karbok thap po bangke inut leader pulote chok chedeji tapuson na bangke ahok alam si ningji nei yung sa ahok pet a leader yung sa lang li chikrongji lonte ahok alam si rada phanthani nili ningjilong le pinalam alang li narbok thabarat ke chok che lasi nili tum sorsaing tung te athema PSLC ing dukpig lang ki haji ta gali le tum ka sorsaji akama masawi BJP dun jo istani tum ka sorsa ponji akama masawi athe ki haji party gali lasi kupia posi nona bangke nili tuma phanang sorsa dun det lopor nona bangke li tum mastame PSLC ci open BJP kupia posi dun nang kokma la salam the bangke nili tum punang kokko lasi lahelo PSLC ke damtang nili tum chupiduglo nili hello ke Abarim ke ke cheng lin cheng abang pu nili hello emethang duk det boy det abe det pen setame nilitum ke klem cupiduk lo cupiduk pen rap det setame nilitum pangrum lo lapen abe det setame ke dam tang setame nilita candidate arjab dun lo ahok pet sinang jaji bon posi nilitum ta chitu dun lo bon sita aphia bangai kopilo central committee Amei ake ha jai ka thar alang li kachuma tha thwa bangke PSLC Asongja angbong hiyansi kache sorsa niu salong si kachipi kache sorsa kachiputot lason si alang lia bangke ni tumphanang jarong lo lapen ang tong ing tiga thara group pujai ka thara group laposon si alang li taxi alang li tim ni hason nang taxi alang li media thingno stame alang li party si vet angbong si kapre ka party son chi tin si alang li kalili kalang la alang li arbok lo alang tum party hijan leader yan ampong si alang li arbok lo jumeme juma kalili kalang lang si alang li arbok lo la sila puson party hijan songja hiyan ampong kacharbo kachi bohong kachi plak la sona songja lo li tum dudun thek lalo eson na bangke non tribal pen ilitum chupa hilo nai kiche ke biaso pen chupa hilo nangi ilitum alang tumabut nang ne etum tribal abut nai posi alang li ke dam tangar ni nang than lo nang than sa hok lo bon posi ni tum ta matha dun lo ki juda por ke la pugli det alang li bangke
hala lorin ti gogoi okil gogoi ke hai tum wang amar alang li pan pedok kon lor lo alang li Indian Airlines along dam lo hada ka bangke abongali abehari akichi aso penang party thu toilo ki juda banganil tum han pilo nang epu non amake li tum kichi ke be abuta pangrom ponru bana po pak sin tum hanang than rong lo lasi la puson parlinlin parlo lu nang ki jalong abangke nili tum dudu thekhe lasi la puson parlinlin parlo lu nang ke ja joinisi nili tum abangke EPSLC la leke hai jita kali lapen akam kichun jita kali unil tum mathasi nili tum EPSLC ci open nil tum BJP non ruling government along nil tum ruling party along nil tum ching bidun lapen dolang alang li lapuson meeting wang lo pote hadake angtong 3 thara putu tarik haladake amo angtong ni 3 thara group pan meeting hangri lapuson lok si kedam tang tan tum pan na pin khat lo bohas da chakri la son sin tum pan na pin khat lo lapen long bok kedam tum pan boha chakri pan sin tum pan phun stanang kollo nang than lo la son lo lapen long bok kedam tum ke la tum ke BJP long se paisa ke wan taho RSS lo taho bongo sena lo taho la son si alang li ir dun lo la si la puson na bangke parilin paro lo long bangke nilitum dodun thek the osi nilitum EPSLC pen chi osi BJP long dun nang kok lo la lapen istin nang gilang keceng aku nang li siksedol si pangtang nang li pulo non bangke nang li so siksedol phane nang li klempon piloga alam bang lapulo edam tang bangke siksidul ko antong arlu kitok ne kitok tene hala bangke nilita porhe pame melo banang thang lo proilo non stame non bangke nilita porhe pame lo athe mahala dak tribal ape non tribal ke thurji provision ta hadak do lasi siksidul pangtang nang ne od nang ne po bangkali siksidul pen pangtang nang ji stame as a provision na teng pen dam si ilitum hala bangke claim nang ko hala bang kedam tang MEC election ho nang li phan tangka chuendet tuliram rong hangalong pen nang li phan ong dung chen thong along EPSLC ke ya bang pu nang li phan ardi nang pipon pedet kupia joinela la ke ni li phan tangka chuendet ke alang tumang hu pen barchot la po bang chok ti ji alang tum approve pe klang thengni la mangke odak sini ga chuen na pupiar ni sini ga chuen dama hala so approve ke dami ak ili tum ka cheng honai CM Dr. Tuliram rong hang ahem nili damlo nili press meet piat lo lage chinthong arat ki sung ke boy towar ka ve me lang ka ve hospital ka ve school ka ve alam sin nili kudam pusin nili press meet chi piat lo lapen dake chinthong la EPSLC a president lapen a secretary ta hala suhut press meet ki pi hut bang lo na chitong dun lo ase hala suhut clear alam sin nili pulo hala suhut clear alam sin pulo nila so pharmacy chi kidam pulo ante nila press meet pi det pen ke news klang det pen ke ante BJP tum a replies doluma jela ke kali tuwar alam le nang ke pu kali na ching ki kali BJP nang dun lo la ke BJP si na chi pa og dun lo pu a replies piluma ave people lo lage nili hala sut ke BJP lege dun kali ya pen la isilo isia bang ke ake hai long kiram teron nil phan isina karbok dola MEC election ke tang pen sia me hem ke dam pen a hut pen si EPSLC long than pet lo ko sin ni phan ne tu sitail tum ke dam tang December achi plus tamen li dak lang tu ga pam along ta ni meeting dun la pen hala su hut press miss ta ini lo alang tum han ta wang lo la pe alang tum sitame hala ke dam tang an ke alang tum sitame ni phan meeting hai ta na hang no bom ni li ta chitong dun bom gal ke ngasila he ala ma bang ke nili phanang karbok tap poisa chu endet ho mit ho lai bang kenang karbok tap lage approve piklang e pulonte ili tum lage ka bisas ya kam tawe nili pini ha Kolkata dam lup alam ning ye chod chok deji halada approve si hada Kolkata ajab tam lupu hala so approve si piklang na ko so taksi nili phan poisa chu endet pu nang karbok ke alang tum ang hu ben si barcho approve ke rap phan piklang le la silason abang ge tham pa ma hu thap te nei ko bang si nili hin pen chunang rijong si rara phanong si ke japa meji leaders ake mesi chikrong ji plonte ile tum la son tham tap than pru bang ke la son bang ke lidet nai usin nilihin pen alang tum phans tami chuning ri alang like ajat along ta alang like anuvet chi pe thek de
อนุเวทจะไปแท็กเด็ดอลังลิเกสิตินส่งอลงพันตาจารวุอังล้อหำพังส่งกวนมาเกิดดูเคสเป็นเจงล้อ organization กวนมาเกิดดูอลังลิเกจารวุดุนอังล้อกิปุสิ tribal unity tribal จิงรีนังจีetum kaisuan cingri nangji pu ate cingri nangji te ko pipo salang li ko pisi our organization na song betalang li charbu lap lo la pen ke pipo si song si party si leader ang bong talang li ka charbu akamalang li claim lap lo nang jalin lap lo la si la puson keja thap keja pro Asongja long abang ke parlin paro lo bang ke along Asongja keja party long bang ke tum dudu the pusi nilitum stame mathapa me pusi nilitum non EPSLC long ke claim active atu nilitum EPSLC pen COC nilitum BGP dun lo kasi dupi gala non alang tu makai long kiram teron dak chinthong EPSLC Amei phu stamin phanupulo inu ta ponon e pon unma ponon e make non MP relief bi po so joining program bi po hala dak si alang nang thek long po lasi dak chinthong long bangke nili tuning ri lo through media pe nili tuning ri lo EPSLC long ke do arat an setame ilitum kamang hudu nai akama velo EPSLC ke haijia party ta kali lapen ki unama se un e ada athe ilitum dak lak krihinia population ang bongsi ilitum ladak kar bianta ka chingri long le ka chu bhong pon lok polonte ko pusilitum ka haipo suri cap in coinat long lok second division ke long lok le election long e ke chogi gali lasi la sona long abangke nilitum dudun de dat nai nilichuning ri lo dak chin thong along la pen kar byang long adang EPSLC tum stame ake hai jaiga thars asang ho ke ja a party EPSLC long bangke chi odun lapsi non nilitum ruling along non ake hai ilitum ka ching honne CM tuliram rong hang ke claim ke dam ke me la pen ke long ri long pat ka paching thura side along ilitum cerap cetodun si akimi usi nilipuji ya pe ilitum chini lo alang li keja kam chungche puge ilitum non ke dam ta ilitum theklong alo athema alang li case ki pi soni son thom lo alang li non tribal ke election thulong le palang li case pi lo Pawon Kumar right la he ya Ajit Kumar de alang tum pan case alang tum aputha case pi lo sita case hai lo ma pini ning kan ner cap set cap par elo la sok non in summary sonak thak selang li consular voter list along pen ke cheke biamen than enangji pu alang li Guwahati High Court case pilo tahala so case ta pini da consular so drop that pen pini ha gonorary deng dolo gonorary deng doko phi governor approval pipe pu ta pipe that ni tum case pi pu alang tum pi hailama pini pipe a case pu ansi dam julo ta pen re-election ta dupo pu chekleon trok angbong dupo pu non chekleon trok ali ni kan hini non par elo dolo malase isi nak akes ki pita alang li chopichun thek lasi pipo pangsamri la puson lasi ili tumabangke karbyang long ke kroy EPSLC fan ke kroy arat an ke ili tumang hudun nang nelo non rolling golf along ili tum chingbe dun pen BGP along chipa ok dun pen ili tum kaching honai CM tuliram rong hang Dr. Tuliram rong hang ke claim ke dam ke me pen tim karbyang long ke claim ke dam ke me ka paching thura sai long cherap dun rong sa ke me usi nili ka du ka be karbyang long EPSLC arat phanta nili chuning ri nang le ko pia ning che thesi BGP long ke join lo la bang nili ning che theke la hello ili tum non ke dam tang same kaching thura war sai non chin thonga war pusita ke dam tang arnia bang ke non il tum towar ave la high school ave non ke school stame da habai ti long stame central school na kimlo la pen towar stame non chin thonga kroi put adi ke non selam bom lo la high li tum phanta na rab lo la pen batai sike muni tumen men claim de don esita alang li claim chet non ka ching thura war sai lang li claim bom lo la sui ning kang sam se du lo la pen dola ili tum da sik sidul long ke tok do dim bang hala hello alang tum pulo non tribal atum election thulong le tapen vote jog long le pose alang tum pulo EPSLC ak hai jai ka thar asang hupen alang li prosar lo sida me 6 dulo long ke tok do je permanent resident akitia so an ke election thulong vote jog long wala dak dulu an ke long se voter list long amen dutang lok lonte
permanent resident la son cheplang det la si alang tua phan ke than je phan ke ili tu men than tu ji pe ke akisung du aposi nona ke hai ili tum ka ching hon ne ya ke hai cm dr tuliram rong hang alang li kama tha bang ke si ning ki doga bang ke la hello alang li non chu ka dam tang song tro phan ekor ka che tok japon si haladak sit thong kepra phli tribal phan ST phan reservation alang li bilo bidet lo la son nak thak se hala sit kep abang ke dak tribal ta thurong non tribal phan pidet ko selang kapache thang IPSLC to pache thang sitame hada ka bang ke tribal non tribal ta thur jam long ko se kitu la simon second step abang ke etum che song pen claim pen lo the second step abang ke hala sit kep along sitame sit pho bang ke ST phan reservation lo te sit pho se hala tribal pen non tribal thur jam la son si alang li sitame ala son si matha ponji pusi nili matha athe nilitum theklong lo tripura long ta tripura autonomous council pen isi high court long case pilo ye non tribal atum vote jok long le la pe election thu long le pa case pilo sitame hada bang ke bang high court atum a case amasi reject that lo hada ke pu pilo tribal non tribal atum election thu long le puke ke khang ama siawi usala da high court pen pangda tasi voter list along amen ke du la pen permanent resident an ke halada election autonomous district council along election thu long la pen bud jok long tasi tripura high court pen ke la salam pangdak lo tasi non bang ke tripura long ta ya la son si ma